Os ydych yn defnyddio'r rhwydwaith traffordd neu gefnffyrdd yng Nghymru, mae'n bosib y byddwch yn teithio drwy gyfres y dwnelau. Bod y twnelau mor ddiogel ag unrhyw rhan arall o'r rhwydwaith, gall ddigwyddiad mewn twnnel fod yn llawer iawn mwy drififol oherwydd ei natur gaeedig. Mae'r ffilm yma yn dangos beth ddylech chi'n wneud os ydych chi'n torri lawr yn un o'r twnelau, a pham y ddylech bob amser wrth defnyddio'r twnelau dilyn y cyfarwyddiadau ar negeseuon lleisiol, arwyddion a signalau y tu allan a'r tu fewn i'r twnnel. Mae negeseuon ar arwyddion yno i'ch cadw chi ar rhai sy'n ymateb i digwyddiadau yn ddiogel ac yn atal digwyddiadau pellach. Os ydych chi'n mynd i drafferthio mewn twnnel, dylech wneud eich gorau i barhau i deithio ymlaen allan o'r twnnel. Os nad yw hyn o bosib, dylech symud y cerbyd i'r cwrb ar y chwith cyn belled a phosib a throi eich olwyn i'r chwith. Rhowch goleuadau rhybudd a goleuadau ochr y cerbyd ymlaen. Diffodwch y cerbyd, ond gadewch yr allwedd yn y cerbyd gan fynd allan o'r cerbyd drwy drws ar yr ochr chwith. Sicrhewch fod eich teithwyr yn gweud yr un peth. Arhoswch ar y droedffordd gyfagos fel grŵp efo pellter diogel o flaen eich cerbyd a thraffig sy'n dod tuag atoch. Peidiwch â rhoi eich hun mewn perygl drwy hyd yn oed geisio gwneud gwaith atgyweirio syml. Os oes gennych anifeiliaid yn y cerbyd, yna dylent aros yn y cerbyd. Oherwydd nad yw ffonau symudol efallai'n gweithio yn y twnelau, dylai gyrwyr y cerbyd fynd at y ffôn ar gyfwn rhad ag am ddim agosaf, bydd yn cysylltu'n awtomatig gyda chanolfan reoli traffig. Bydd defnyddio'r ffôn ar gyfwn yn helpu staff yr ystafell reoli i bod ble yr ydych ac i drefnu cymorth. Pa fyddwch yn siarad gyda'r teleffonydd, dylech wynebu'r traffig sy'n dod tuag atoch i wella eglurder y sain. Os nad oes oedolyn arall, dylai plant aros gyda'r gyrwr wrth adrodd am y cerbyd sydd wedi torri lawr. Lleolir y teleffonau mewn panelau'r gyfwn yn waliau agos y twnelau. Amlygir y panelau hyn gan arwyddion SOS wedi'i goleuo uwch ben. Agorwch y drws wedi'i farcio gyda SOS a chodwch y derbynydd, bydd y alwad yn cysylltu'n awtomatig. Mae system uwchseunydd yn y twnelau lle gallu droi cyfarwyddiadau mewn ar gyfwn. Mae ystafell canolau'r rheoli'r traffig yn monitro twnelau 24 awr 7 diwrnod yr wythnos, gyda system canfod digwyddiadau sy'n gallu canfod digwyddiadau a fedrai fod yn beryglus iawn yn y twnelau. Ar ôl adrodd am y digwyddiad, pan ofynnwyr i chi wneud hynny, dychwelwch gan aros o fewn pellter diogel o flaen eich cerbyd. Os yw'r ystafell rheoli yn ffonio nôl, bydd golau'n fflecho uwch ben y panel ar gyfwn agosaf. Mae swyddogion traffig Llywodraeth Cymru yn patrolio'r M4 a'r A55 rhwng 7 o gloch y bore a 7 o gloch y nos, 7 diwrnod yr wythnos ac mae'n fwy tebygol ymateb i digwyddiadau yn y twnelau yn ystod yr amseroedd yma. Tu allan i'r o'r yma, bydd y gwasanaethau brys yn ymateb. Cafwyd swyddogion traffig eu hyfforddi'n benodol i ymateb i digwyddiadau o'r natur yma a ddylech dilyn eu cyfarwyddiadau. Os yw'n ymarferol, bydd y swyddogion traffig yn llusgo'r cerbyd i le diogel. Ble nad yw hyn yn bosib, bydd cerbyd adfer yn cael ei ddrefnu drwy gontractwr arbenigol. Felly, os ydych cael trafferth neu bod cerbyd yn torri lawr mewn twnnel, cofiwch. Os yw'n bosib parhewch gyda siwrnau le diogel y tu allan i'r twnnel. Os na bod hyn yn bosib, ewch ar cerbyd ar y cwrb ar y ochr chwith mor bell a phosib, gorau oll os ydych yn agos at banel o'r gyfwng. Rhowch oliadau rhybudd a goleuadau ochr eich cerbyd ymlaen gan droi'r olwyn flaen i'r chwith. Diffodwch y cerbyd ond gadewch yr allwedd yno. Pan fod diogel i wneud hynny, dylai'r gyrwyr a'r teithwyr adael y cerbyd drwy dysau'r ochr chwith gan aros mewn lleoliad diogel ar y droedffordd gyfagos o flaen y cerbyd. Dylai anifeiliaid aros yn y cerbyd. Dylid goruchwylio plant bob amser. Dewch o hyd i'r ffôn SOS agosaf gan gysylltu ar ystafell reoli. Cofiwch wynebu'r traffig sy'n dod tuag atoch wrth siarad gyda'r derbynydd. Dilynwch gyfarwyddiadau ystafell reoli ar swyddog traffig bob amser. Defnyddir twnelau gan filoedd y gerbydau bob dydd heb unrhyw digwyddiadau. Hynny, os oes digwyddiad bydd dilyn y cyfarwyddiadau hyn yn helpu'ch cadw chi a'ch teithwyr yn ddiogel a chaniatáu'r digwyddiad gael ei ddatrys cyn gyntaf â phosib.